Маңғыстау облысында бұршақ жауып тұрғындарды әбігерге салды. Мынандай тас бұршақ жауып отыр. Мәшіннің іші тесік-тесік, құдай сақтап дегіз. Шаңды дауылтырып, оның соңы бұршаққа ұласқан. Бұршақтың үлкендігі соншалық, жолдағы көліктердің бәрінің терезесі сынған. Кейбір жүргізушілер көліктерін жолдағы аялдамаға қойып, аман сақтап қалды. Осыдан екі күн бұрын облыста нөсер жауын жауып, әсіресе Жаңаөзен қаласының көшелерін. Үш тұрғын үй мен 80-ден астам үйдің ауласын су басты. Сондай-ақ үш мектептің жертөлесі суға кетті. Қазір қаладағы су сору жұмыстарына барлық мекемелер жұмылдырылған.